Jadi ini kemarin hasil belanja di toko musik Tiga Negeri waktu diskon besar kemarin. Saya beli senar bass, ini senar gitar, ada dari Rio. Lumayan harganya. Nah, satu lagi. Saya beli pedal noise gate buat kebutuhan di gear saya. Kecil sih, tapi nggak tahu, kayaknya bagus. Tidak makan banyak tempat. Kayaknya kita harus ngebongkar lagi untuk masang itu. Oke. Nah, sekarang kita mau pasang si pedal putih noise gate ini. Setelah saya pikir-pikir, kayaknya saya malas bongkar, jadi saya taruh aja di apa ya, posisi paling akhir ya, setelah si ampli simulator ini. Karena si kabel-kabel ini kalau dibuka, waduh, masangnya susah. Jadi kayaknya saya pasang posisi akhir aja. Tapi nggak tahu, nanti kalau bagus kita pakai, kalau jelek ya kita bongkar semua. Kita pasang dengan menggunakan lem. Kita sesuaikan posisi di mana kita mau taruh. Saya menggunakan lem apa ini? 3M. Lumayan sih kalau buat pedal sekecil ini, kayaknya lengket. Soalnya yang lain saya pakai lem apa? Lem kayu kalau nggak salah kemarin. Lumayan. Kita pasang di dua bagian, atas dan bawah, supaya merekat. Karena si pedal ini kan kecil, jadi nggak terlalu berat kayaknya. Jadi lem segini aja kayaknya cukup. Ini sekedar nyoba ya, karena saya males ngebongkarin yang lain, jadi saya letakkan saja di posisi terakhir. Kalau misalnya masih bekerja dengan maksimal ya mungkin sudah aja nih taruh di sini. Kita colokin jacknya. Lumayan, noise-nya sudah hilang. Saya nggak tahu pasti ya di mana harus naruhnya, cuman kalau pedal ini kan menurut saya tidak ada posisi bakunya ya, kalau saya lihat di tutorialnya. Jadi kamu bisa naroin posisi pedalmu di mana aja. Nah, lumayan noise-nya. Bisa diredam sama noise gate ini.
kalian bisa atur thresholdnya sesuai kebutuhan.